Тапталларын холбуур дьон саҥа дыбарыаска ыал буолуохтара. Горнай улууһугар кэрэ көстүүлээх баараҕай тутуулаҕа киирдэ. Ыал буолуу дыбарыаһын улуус урбаанньыттара, тэрилтэлэрэ кыттыһан туттулар. Бастакы дьиэ кэргэн номнуо сүрэхтэннэ. Елена Аммосова материалыгар. Икки сыллааҕыта Горнай улууһа муниципальнай оройуон Саха Кипрозем тэрилтэ уонна республикатааҕы саахса салалтата Горнай улууһугар ыал буолуу дыбарыаһын тутарга үс өттүттэн сөбүлэҥ түһэрсибиттэрэ. Бу үтүө бачыымы өйөөн олохтоох урбаанньыт Дмитрий Максимов Саха Гипрозем уонна Ангор суолу тутар тэрилтэлэр инвестициялаабыттара. Оттон соторутааҕыта тутуу силигин ситэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Алта аҥаар мөлүйүөн сууммалаах 100 квадратнай миэтэрэ иэннээх сырдык ыраас ыал буолуу дыбарыаһын олохтоох Горный Инвест хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ бэйэтэ оҥорон таһаарар арболит матырыйаалынан тутта. Оо, Саха Гипрозем спонсорскай көмө оҥорон онон оҥоһуллубута көҥдөйө. Онтон бу быйыл уонна 2012 сылга аллараа тэһигэр МФЦ-ны киллэрбиппит. Уонна бу быйыл 2014 сылга ЗАГСаны уонна бу ЗАГС иһигэр миграционнайы тутан киллэрдибит. Бу улууспут ыччатыгар олус үчүгэй бэлэх диэххэ сөп. Бу мантан ыла улуус ыччата онно атын сирдэргэ барбакка бэйэлэрин улуустарыгар достойно үөрэн-көтөн туран сүрэхтэрин холбуулларыгар. Бэлиэ түгэҥҥэ Беляевтар саҥа дьиэ кэргэн тэрилиннэ. Итиэннэ саҥа ыал буолааччыларга үтүө холобур буолар Үйэ аҥаара эн-мин дэсиһэн бииргэ олорон кэлбит Татьяна, Василий Николаевтар кыһыл көмүс сыбаайбаларын уопсай үөрүүгэ-көтүүгэ бэлиэтээтилэр. Түүн күнүс сылайан үлэ киһитэ кыһырсыы баар буолан сөп. Ону эмиэ наһаа дириҥэппэккэ, түргэнник аһаран, дьүөл баҕатык олоруохха сөп. Бу курдук ыал буолуу дыбарыыһа өссө да үгүс таптаһар сүрэхтэри холбоон, сырдыгы, кэрэни сыдьаайа турдаҕа. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.